neli dak Deithor Rayan Rongpi pen gute Duarbagori arat pen kechoningri abangke nelitum abangke dak Arlong, Sangti, gute ta netum aphan nangkuli pi nangji, lapen netum keduk kelak arat atum kechongdat adim lanver. Si kadokave aphan ta choningrilo, itum EM, Education Richard Tokbi lapen ke Dortulang CEM Doctor Jayanta Rong, alanglitum aphan ta choningrilo, nelitum arlok abangke jate jen nangkangkilplopji aphan pavedet te akeme par pusi choningri. Lasi neli Prayan Rongpi ke keplang-o kali, dukdet hem oso. Sitame keduk kelak arat anta chongdat chotolo abangke do nangji, komat abang hem rit kave ta do nangji, neli gate alam abang neli pupe. Avedet avedetlo council gate, dak Arnam aning hang, pen rat aning hang. Bonta keduk kelak arat aphan nangke nanglitum nangpu pira elephant corridor pu abang netum along pavedet nangji. Elephant corridor det dokok pute netum ko-an kesung ima, lake nanglitum kadokave ta chini. Pima dak ke netum ke kachongdat kachotolodet adim bera si EM sir lapen ke CEM sir aphanta choningrilo, nelitum Deithor area an ke apun achak pen kaison chongdat rong pen kecholongji aphansi sir banghini aphanta netum ke kechoningri chot. Theke mame abang ke sok sangdur tahai, mame abang avedet tahai, mane ta 99% ke kave atumsi kedo. Si nangli laso ahin abangke Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi ta laso kangpuji aphan abangke neli ahin Royan Rongpi pen ta kachoningri pado. Si kadokave sitame nanglitum ingkrung et non, ingsai et non, kopisi dak kave ma kedo ma ke nanglitum chini. Dak hidi lungle thangta ave. Kachongdat chotolo pensi kadokave ta rat kereng chot adim. Si nangli ahin pen Sir Tuliram Ronghang lapen Sir Richard Tokbi ta laso abang netum aphan ne klempi te netum rat atum ta kejoi van doji pusi nangliphan ba nanglitum aphan kachoakharlo. Pen laso kakhar ateng pen netum aphan ta ning arong nangpi thek nangpo. Netum ke thangta avelo sir. Lapu lepa arlong bali chojorpo lapusi chepareng ba arong penat si nangli ahin pen ta pine netum rat aphan langra asabak avarsai piji ma pu alam cholo sir nangtum alongsi ajakong do netum along ave. Netum ke thangta avelo. Netum do ke nangtum aphan vote nangpipo nangpahai nangpo. Netum akam ajakong alam ave. Si nangtum le nangklempi te pu kachordomlo sir. Anvetlo sir, neli Duarbagori pen Proyan Rongpi kaningjeji alam ave. Kardom.